Cześć, z tej strony Krzysiek, witam na kanale Mąż przy garach. Dzisiaj zapraszam na ciasto, które jest banalnie proste w przygotowaniu, a mimo to zawsze wygląda imponująco. Przygotujemy roladę biszkoptową wypełnioną nadzieniem ze śmietany, mascarpone i obowiązkowych w okresie letnim truskawek. Jak zawsze zachęcam do zostawiania łapki w górę i subskrypcji. Przy okazji dajcie znać, jakie jest Wasze ulubione nadzienie do rolady biszkoptowej. Zapraszam Was na film i biorę się do roboty. Przygotowanie naszej rolady biszkoptowej zaczynam od składników suchych. Do średniej wielkości miski przesiewam 100 g mąki pszennej i jedną płaską łyżeczkę proszku do pieczenia. Po pozbyciu się wszelkich grudek, składniki suche krótko mieszam za pomocą rózgi do równego rozprowadzenia proszku do pieczenia w mące. Tak przygotowaną mąkę na chwilę odstawiam i zajmuję się resztą biszkoptu. Do osobnej dużej miski wlewam 4 duże białka i dodaję do nich szczyptę soli. Białka ubijam za pomocą miksera, aż staną się puszyste, a łopatki zaczną zostawiać na nich wyraźny ślad. Wtedy zaczynam dodawać do nich 100 g drobnego białego cukru. Robię to powoli, po około łyżce i za każdym razem dokładnie ubijam zawartość naczynia na wysokich obrotach do całkowitego połączenia i rozpuszczenia cukru w białkach. Robię to dokładnie tak samo jak w przypadku klasycznego biszkoptu na tort. Po dodaniu całego cukru białka powinny stać się gęste i lśniące. Kiedy cały cukier trafił już do białek, zmniejszam obroty miksera na niskie i dodaję do masy 4 duże żółtka. Robię to powoli, pojedynczo i za każdym razem dokładnie łączę zawartość miski przed dodaniem kolejnego żółtka. W ten sposób nie wybijecie z białek powietrza, które zostało do nich wtłoczone w trakcie ubijania. Po wmieszaniu ostatniego żółtka wyłączam mikser i odstawiam go na bok. Na tym etapie nie będzie nam już potrzebny. Do masy jajecznej zaczynam dodawać składniki suche. Robię to w dwóch partiach po 2-3 łyżki i za każdym razem ostrożnie łączę je z jajkami za pomocą silikonowej szpatułki. Zróbcie to w taki sposób, żeby nie wybić zbyt wiele powietrza z białek. Co prawda dodajemy do ciasta proszek do pieczenia, ale odpowiednio napowietrzone białka sprawią, że biszkopt będzie puszysty. Tak przygotowane ciasto trafia na natłuszczoną i wyłożoną papierem do pieczenia blaszkę o rozmiarach 25 na 38 cm. Delikatnie rozprowadzam je po całej powierzchni blachy i w miarę możliwości wyrównuję jego wierzch. Im równiej rozprowadzicie ciasto, tym równiejszy będzie gotowy biszkopt, dlatego warto się do tego przyłożyć. Blaszka z ciastem trafia do piekarnika rozgrzanego do 180 stopni Celsjusza w funkcji góra-dół na 15 minut. Uważajcie, żeby nie przepiec ciasta, bo wtedy stanie się zbyt suche i ciężko będzie zwinąć je w rulon. Podczas gdy biszkopt się piecze, wykładam na blat spory kawałek papieru do pieczenia i obficie posypuję go cukrem pudrem. Zamiast papieru możecie użyć też czystego ręcznika kuchennego. Cukier puder teoretycznie zapobiega przywieraniu skóry biszkoptu do papieru, ale z tym, przynajmniej u mnie, bywa różnie. Po 15 minutach pieczenia wyciągam biszkopt z piekarnika. Na tym etapie powinien nabrać pięknej złotej barwy i być całkowicie gotowy do dalszego działania. Gorący biszkopt wykładam do góry dnem bezpośrednio na papier obsypany cukrem pudrem i odklejam od niego papier do pieczenia. Zróbcie to dosyć ostrożnie, żeby nie uszkodzić ciasta. Gorące ciasto zwijam w ciasny rulon, pomagając sobie przy tym nadmiarem papieru. Od razu przyznam, że skóra biszkoptu przykleiła się do papieru, ale nie było to nic, z czym nie poradziłaby sobie odrobina cukru pudru. Wydaje mi się, że ręcznik kuchenny może być trochę lepszą opcją, bo inaczej będzie uwalniać wilgoć. Możecie też przed wyłożeniem biszkoptu na cukier puder wyłożyć go do góry dnem na kratkę, tam pozbyć się z niego papieru do pieczenia i ułożyć go spodem na cukrze. W ten sposób będzie wyglądał tak samo na całej powierzchni, a zapieczona skórka znajdzie się w środku rolady. Wybierzcie sposób, który najbardziej Wam odpowiada. Zwinięty rulon z ciasta odstawiam do całkowitego wystudzenia.
Gdy ciasto jest już chłodne, zabieram się za nadzienie. Do dużej miski wlewam 150 ml zimnej 36% śmietanki i dodaję do niej 150 g zimnego serka mascarpone, 20 g cukru pudru i solidną łyżeczkę pasty waniliowej, którą możecie podmienić na ekstrakt lub cukier waniliowy. Krem ubijam za pomocą miksera do uzyskania gęstej, prawie sztywnej masy. Nie ubijajcie kremu całkowicie na sztywno, bo wtedy ciężko będzie go rozprowadzić na biszkopcie i może nie do końca wypełnić szczeliny, które utworzą się w trakcie zawijania rolady. Po przygotowaniu kremu możemy zabierać się za zawijanie rolady. Wystudzony biszkopt ostrożnie rozwijam i wykładam na niego przygotowany przed chwilą krem ze śmietany i mascarpone. Rozwinięty biszkopt może nie wyprostować się do końca, jest to całkowicie normalne. Wszystko przez to, że był studzony w taki, a nie inny sposób. Krem rozprowadzam równą warstwą po prawie całej powierzchni biszkoptu, pozostawiając około 2 cm pas czystego ciasta wzdłuż jednej krótkiej krawędzi. W przypadku pozostałych postarajcie się je całkowicie pokryć kremem. W ten sposób unikniecie pustych przestrzeni na bokach rolady. Na warstwę kremu wykładam pokrojone w drobną kostkę truskawki. U mnie było ich około 120 g, ale myślę, że spokojnie możecie użyć 200. Ważne jest tylko, żeby nie przesadzić z ich ilością, bo mogą skutecznie utrudnić zwijanie rolady. Po wyłożeniu owoców pozostaje mi już tylko zawinąć roladę. Ponownie pomagam sobie przy tym nadmiarem papieru do pieczenia wystającym spod ciasta. Biszkopt zawijam dosyć ciasno, żeby wypełnić kremem wszelkie szczeliny, które mogą powstać w trakcie zwijania. Nie spieszcie się z tym, lepiej spędzić na tym odrobinę więcej czasu i zrobić to dokładnie. Dzięki temu będziecie mieć pewność, że rolada jest dobrze wypełniona. Nie powinniście mieć też problemów z pękaniem ciasta, ponieważ w trakcie studzenia przyjęło ono kształt rulonu. Ciasto pozostawiam w papierze do pieczenia i odstawiam je do lodówki na co najmniej 2 godziny do całkowitego zestalenia kremu. Po tym czasie wyciągam roladę z lodówki, ściągam z niej papier i obficie posypuję cukrem pudrem, maskując w ten sposób wszelkie niedoskonałości i miejsca, gdzie skórka przykleiła się do papieru. Co bardziej cierpliwi mogą ją zdjąć całkowicie z rolady, np. za pomocą noża. Postarajcie się jednak nie uszkodzić przy tym ciasta. To w zasadzie tyle, rolada gotowa. Jest z tym trochę pracy, ale nie jest to nic trudnego. Puszysty biszkopt otula przyjemnie waniliowy krem, a soczyste truskawki sprawiają, że z każdym kęsem czujemy smak lata. Dajcie znać, czy przepis wam się spodobał. Życzę wam smacznego i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!